សម្ព័ន្ធភាពរុស្ស៊ីនៅក្នុងអរ៉ុបព្រមមានថាអង្គការយូធីណាតូរៀបចំកម្លាំងយ៉ាងលឿននៅពេលនេះគឺត្រៀមដើម្បីសង្គ្រាមជាមួយនឹងរុស្ស៊ីគឺរុយរ៉តអស់ហើយប្រធានាធិបតីនៃប្រទេសសាប៊ីអេលិចសាន់ដឺវុចស៊ីកបាននិយាយការពីថ្ងៃច័ន្ទទី22កក្កដាថាលោកជឿថាសមាជិកនៃអង្គការណាតូបានរៀបចំរុយរ៉តអស់ហើយដើម្បីសង្គ្រាមជាមួយនឹងរុស្ស៊ីហើយពួកគេរៀបចំយ៉ាងលឿនទៀតផងនៃការដាក់ពង្រាយកងទ័ពរបស់ពួកគេនៅក្នុងបណ្ដាញផ្សាយព័ត៌មាននៃប្រទេស Zambia TV New Channel Speech លោក Alexander Wishi បានបញ្ជាក់ថាឥឡូវនេះពួកគេមិនទាន់សម្រេចថាត្រូវធ្វើសង្គ្រាមនៅពេលណានោះទេប៉ុន្តែពួកគេគឺក្រុម NATO នេះរៀបរយរួចអស់ហើយមើលទៅនៅកម្លាំងនិងសព្វាវុធរបស់ពួកគេដែលដាក់ពង្រាយនៅអឺរ៉ុបនោះហើយថាក្រុម NATO នេះគឺត្រៀមលក្ខណៈដើម្បីជម្លោះប្រដាប់អាវុធជាមួយនឹងសហព័ន្ធរុស្ស៊ីរួចទៅហើយពួកគេមានការរៀបចំលឿនយ៉ាងរហ័សបំផុតជាមួយនឹងកងទ័ពរបស់ពួកគេអាវុធរបស់ពួកគេគឺ NATO នេះរៀបរយរួចអស់ទៅហើយយោងតាមទីភ្នាក់ងារសារព័ត៌មានរបស់រុស្ស៊ីគឺតាក់ដែលស្រង់សម្ដីប្រធានាធិបតីនៃប្រទេសសាប៊ីរុឌីសចុះផ្សាយថានៅពេលនេះគេបានដឹងអស់ហើយអំពីការត្រៀមលក្ខណៈរបស់អង្គការយូធីណាតូដែលគេដឹងថាណាតូបានធ្វើសម្ពាធកងទ័ពរបស់ពួកគេជាញឹកញាប់នៅអំឡុងប្រមាណខែចុងក្រោយនេះគឺការសម្ពាធនេះហើយជាលក្ខណៈនៃការត្រៀមដើម្បីជម្លោះផ្នែកប្រដាប់អាវុធជាមួយនឹងរុស្ស៊ីគឺត្រៀមសង្គ្រាមរួចរាល់ហើយហើយនៅពេលនេះណាតូកំពុងតែត្រៀមបន្ថែមនៅកម្លាំងរបស់ពួកគេថែមទៀតនៅអឺរ៉ុបនៅអឺរ៉ុបខាងកើតរុស្ស៊ីគឺជាសម្ព័ន្ធភាពជាមួយនឹងប្រទេសជាបីដូចនឹងប្រទេសបេឡារុសផងដែរប្រទេសជាបីនេះមិនចូលរួមដាក់ទណ្ឌកម្មរបស់ពួកបច្ចឹមប្រទេសប្រឆាំងនឹងរុស្ស៊ីនោះទីជាបីធ្លាប់ផ្ទុះសង្គ្រាមនៅតំបន់កូសូវ៉ូផងដែរដែលនៅក្នុងសង្គ្រាមនោះហើយដែលអង្គការ NATO ចូលពាក់ព័ន្ធដើម្បីទប់ទល់ការវាយលុករបស់ប្រទេសជាបីចូលទៅតំបន់កូសូវ៉ូផងដែរនោះដែលធ្វើឲ្យរដ្ឋាភិបាលរបស់ប្រទេសកូសូវ៉ូងាកទៅរកប្រទេសរុស្ស៊ីប្រធានាធិបតីប្រទេសសាប៊ីរុបនេះគឺជាសម្ព័ន្ធមិត្តជិតស្និទ្ធបំផុតជាមួយនឹងលោកវ្លាឌីមៀពូទីនបើទោះជាប្រទេសសាប៊ីស្ថិតនៅក្នុងអឺរ៉ុបក៏ដោយនេះកាលពីថ្ងៃទី2កក្កដាបន្ទាប់ពីជំនួបមួយជាមួយនឹងអនុរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសនៃប្រទេសរុស្ស៊ីអេលិចសាន់គ្រូស្កូនៅក្នុងទីក្រុងបែលក្រាដលោកប្រធានាធិបតីអេលិចសាន់ដឺវីស៊ីបានពិពណ៌នាទំនាក់ទំនងរវាងប្រទេសសាប៊ីនិងប្រទេសរុស្ស៊ីគឺល្អបំផុតបើទោះយ៉ាងណារបស់លោកអេលិចសាន់ Zuskini ក៏ធ្លាប់ផ្ដល់ជំនួយទៅឲ្យអ៊ុក្រែនផងដែរប៉ុន្តែវាខ្លាចជាប្រភពនៃការជួញដូរអាវុធគ្រាប់រំសេវពីពួកអឺរ៉ុបយកពីប្រទេសជាបីនេះទៅឲ្យកងទ័ពអ៊ុក្រែនក្នុងសង្គ្រាមផ្ទុះឡើងរយៈពេល2ឆ្នាំជិត4ខែនេះប្រទេសជាបីដ៏តូចមួយនេះរកប្រាក់ចំណូលបានពីសង្គ្រាមរុស្ស៊ីអឺរ៉ុបនេះបានប្រមាណជា800លានអឺរ៉ូទៀតផងគឺស្មើនឹង871លានដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកប្រធានាធិបតីសាប៊ីបាននិយាយកាលពីថ្ងៃច័ន្ទថាប្រទេសលោកខាងលិចបើប្រជាជនរបស់ពួកគេគ្រោះថ្នាក់ដោយសារតែសង្គ្រាមនៅលើទឹកដីអ៊ុយក្រែនគឺពួកគេអាចនឹងបង្កឲ្យមានបញ្ហាជាមួយនឹងរុស្ស៊ីក៏ថាបានប៉ុន្តែលោកបញ្ជាក់ថាយុតិជនរបស់ពួកបច្ចឹមប្រទេសចុងក្រោយនេះក៏ត្រូវបានរដ្ឋាភិបាលរបស់ពួកគេផ្ដល់សិទ្ធិឲ្យចូលទៅប្រទេសអ៊ុយក្រែនក្នុងរូបភាពនៃក្រុមទាហានស៊ីឈ្នួលភាពតានតឹងរវាងរុស្ស៊ីនិងពួកបច្ចឹមប្រទេសនៅតែរសារឡើងកម្ដៅរហូតមកដល់ពេលនេះជាពិសេសតានតឹងខ្លាំងបំផុតនៅប្រមាណខែចុងក្រោយនេះដែលពួកបច្ចឹមប្រទេសសម្រុកបង្កើនជំនួយទៅឲ្យអ៊ុយក្រែនហើយទីក្រុងមូស្គូចោទពួកបច្ចឹមប្រទេសនិងអង្គការ NATO ថាបានចូលពាក់ព័ន្ធស៊ីជម្រៅខ្លាំងមែនទែនហើយសង្គ្រាមរបស់រុស្ស៊ីនៅអ៊ុយក្រែននេះតាមរយៈការផ្ដល់ជំនួយយ៉ាងសម្បើមនិងអាវុធធុនធ្ងន់ទៅឲ្យអ៊ុយក្រែនតាមរយៈការបើកសិទ្ធឲ្យអ៊ុយក្រែនបើកការវាយប្រហារដោយបាញ់មីស៊ីលរយៈចម្ងាយឆ្ងាយទៅចូលខាងក្នុងនៃទឹកដីអ៊ុយក្រែននោះគឺជាការដែរពួកបច្ចឹមប្រទេសនេះមានផែនការចង់ផ្ទុះសង្គ្រាមផ្ទាល់ជាមួយនឹងរុស្ស៊ីក៏ថាបានការកត់សម្គាល់របស់មេរនំនៃប្រទេសសាប៊ីនេះគឺប្រមាណសម្រាប់ប៉ុណ្ណោះបន្ទាប់ពីអគ្គលេខាធិការអង្គការយូធីណាតូជេនស្ទូស្តាំបឺកបានប្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានថាកងទ័ពសម្ព័ន្ធភាពប្រមាណជាជាង500,000នាក់បានរៀបរយអស់ហើយដើម្បីដាក់ពង្រាយគឺក្នុងអំឡុងតែ30ថ្ងៃប៉ុណ្ណោះគឺរួចរាល់អស់ហើយនៅអឺរ៉ុបខាងកើតជ
chứ mới kịp đi. Ở năm giờ này là bà mang bàn bà chết thả. À là mang bàn trìm tọa bài xa bươn nè. Đảm bây đã phương rì. Nơi lưu tức đây là mang nơi chống nói chống khăn dụng khăn. Đại miên phụng đại chọc nâng bó lôi. Nâng đã phương rì. Nơi ở rộp khăn cạch phong đại. Chạp tăng phía chạm phí phá nắp bùn bảo. Ông ca nà tâu. Ta anh ta bình chun. À vốt rô bà phù kì. Đã phương rì nơi bà tí xa mà chợ rô bà khuôn. Nơi ở rộp khăn cạch. Đại miên phụng đại chọc nâng Ukraine nâng Rusi. Tại nơi bây đây. Ukraine. Thì lạc không xin kìm chí lý phía rô bà Rusi. Cứ nà tâu. Bằng cán ca phá đoàn à vốt tức đoàn xa mà chợ rô bà khuôn. Cứ cán tay miên chung nôn chân lặng. Bằng tay bằng đó. Rô bà ca phía đàn ca rô bà xa rốt Ảm rịch. Rô bà phá tìm xe xe tìt. Bạn đã bình chun cho tư ở rô khăn cạch đôi cháu. Bằng thay bằng đi tìt. Nơi bê đài bà tì phang lòng nâng bà tì suy ạch. Lại chí xa mà chợ rô bà ông ca nà tâu tì xám xa mùi xám xa bít nụ. Bà tì thà bì đi xa tê miên phụng đài chọc nâng rô xì phọc đài. Bù kì có thể tù dọc cả đà phương rì. Rô bà con tọp Ảm rịch nâng con tọp. Đại miên xa gà nà bùl khlang khlang nâu. Nông ông ca dù thê nà tâu phọc đài. Lục chên Stol Stemberg bàn thay lành bình chạy tiết thà. Nà tâu triêm tọp xa cam hà xa mớt nè. Đà bây triêm cho tư ở rộp khẳng cả. Đại bàn phò rần điên thà xứng kriêm rà bà rô xì nâng lưu tức đầy Ukraine. Cứ cắn tay ạc rõ. Hói mình chưa thà rô xì nâng dùl prom. Đàm bây bình chọc xứng kriêm nâng bây nà được tì. Lô bình chạy thà bì miên tay. Nà tâu bằng rừng xa bà tư phía khuôn anh. Đàm bây tụp tôl kà rần đầy xứng kriêm ai cắt lăng. Chỉ chạy thà hãy chanh bì rô xì. Hà kè lê khá thị ca trên Stol Stemberg thọ bàn phò rần thà. Bà tì đầy rung ao y tu xứng kriêm nâng lưu bì phúc lô ai cắt lăng. Tư bà tì kore kháng chương bà tì chân nâng bà tì rộng. Tại chung phù bà tì rô xì lô bà rần thà. Nà tâu thay bằng rừng khuôn anh rừng mong mong phật. Đại xa tay nà tâu rừng mong đi hào. Đại rô xì bằng miên ọc ca nằm bay. Bà đô rung lùm rất thà vị bà. Nâng lưu tức đây nây bà tì Ukraine bàn đôi mái chứ ta rô bạc khuôn đục tì. Lô thà bà sân bà rô xì chết sân kriêm nâng lưu tức đây Ukraine. Cứ ở rộp kháng cao nâng cổ thân ạ. Bà tay bà Ukraine chết sân kriêm. Rô xì mân cổ thân ạ vầy đục tì. Cô rộng tay chứ ca à mắc nông bà rô bạc xa rô bạc khuôn tay bà nọ. Lục chên sơ dơ mơ khlai thà. Cà bật nà tàu trong khinh. Cà bật bình chập sân kriêm nâng lưu tức đây Ukraine. Bà tay ca chuyên phía rô bạc rô xì nâng lưu tức đây Ukraine. Vì mân bàn bằng cao đầy miên sân tìm hiệp nụ tì. Mà chứ ta rô bạc lô bù tin. Cứ mân thuê ai bà tì. Đảm bàn ở rộp kháng cao đầy miên sân tìm hiệp nụ tì. Được chứ nè. Nà tàu trái tay khlăng. Khlăng đảm bay khuôn anh. Hàng có khlăng. Đảm bay chui xa mạc chất rô bạc khuôn khlăng. Hàng bà tì Ukraine có trái tay khlăng phong đầy. Bàn rô xì ai đăng thả. Khuôn ổ lật hiệp nụ ca. Bàm bay xa ca bì rô bạc Ukraine bàn. Cứ rô xì có ai tùm lẹ hiệp khlăng rô bạc khuôn. Tùm lẹ mái chứ ta rô bạc khuôn. Nông ca chơi biên Ukraine phong đài. Nơi bên đi, bà thị nền tâm đầy Ukraine, Volodymyr Zelensky. Đại bà rộng khai lúc đô nà trăm chân nhạc chân nào. Nơi nông ca bỏ chân nào bà thị nền tâm đầy xa rốt Ảm rịch. Nơi khai vị trí ca khẩm bục này. Cứ lúc Volodymyr Zelensky. Cầm bông tay, khăn nạc này chẳng nà. Ôi miên sân tiệp phía bất bất cắt nơi lưu tức đầy Ukraine. Sân tiệp phía đại lúc thà Ukraine miên sân tiệp phía bà thị. Nơi ở rộng kháng cao có miên sân tiệp phía phong đài. Lần này, tình hình này bởi tình Ukraine. Đối chí áp bí ba krong kiêu có bàn bà kát thả. Ukraine trở ca sân tiệp hiệp. Bởi tại Ukraine mình trở ca cắt đây. Rốt bọc luôn đam bay sân tiệp hiệp một tỷ. Lúc áp bí ba krong kiêu bàn từ tui tư lúc Zelensky thả. Trở bà kăn chống hô ai mẹn tên. Nông ca cho chả. Bởi mình trở thưa xa bà tiên tắt đây tự ai đủ sĩ đủ tỷ. Bà phụ nụ tì vì khai đi chí ca đại lúc Zelensky thưa áp thực hiện nữ dục bài luôn ảnh. Tại lúc Zelensky thưa lọc chà tha nâng mân dùl prom đạch khát ca chết tắc đầy nà mùi đâm bay sân tiệp hiệp bì rô xì nụ. Lô Zelensky tật tui tha bì phốp lô trang tà ruông khí nâng bì kroi Ukraine. Bà phun nô tê rô xì mân chát mân chọn trăm tay Ukraine nụ tì. Cứ lô bà đưa mìa Putin bê rô nò rô bà rô xì ai nâng vì cho kháng khăn nông nịch tắc đầy bà tì đầy nâng chết kháng bà tì Ukraine có thạp bàn. Chứ bì xài cứ bà tì tôi nây xa mát chất ông ca yô thị nà tù đầy thlọp chìa tay tạ nây xa hạ phíp xù biệt bà tì tôi tôi trong lúc miền đôi chia Lithuania, Latvia, Estonia chỉ đạo, bộ kế sát tâm